Junta, building better Africa. Muli bwanji Malawi konse kumene muli, ndakubweretserani nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani imene ena mwa inu mukhoza kudabwa kuti nkhani ndi yoonadi kamba kuti ambiri akhala kuiona masamba amchezo ikuzungulira, koma imalembedwa mwachibwanabwana komanso zimakhala ngati kuti mwina zangopekedwa. Nkhani yomwe yavuta kwambiri ndiyokhudzana ndi mwana wa khungu la chialubino amene wasowa ndithu ku Mulanje. Tikunena pano pakutha ndithu masiku ochuluka mwanayi sakupezeka, ndipo nkhaniyi inenso ndimayiona ndithu mwachisawawa m'magulupu a pamsamba amchezo, koma pano ndayipezanso ili pa Facebook, makamaka pa page ya Times yomwe ikutsikimizidwa kunena kuti izi zachitikadi. Ndipo ndikuwerengerani nkhani yonseyi kuti muyimvetse mmene ayilembera. Nkhani ili mchichewa motere: mwana wa khungu la achialubino wasowa kwa sabata zitatu m'mudzi wa Richard m'dera la mfumu yayikulu m'Thiramanja m'boma la Mulanje. Mfumu yayikulu m'Thiramanja yauza Times 360 Malawi kuti mwanayo yemwe amakhala ku Lilongwe anabwera mwezi watha m'dera lake kwa achibale. Ndizoona kuti mwanayo sakuoneka kuno ndi kumudzi kwa makolo ake, ngakhale pakadali pano makolo akewo anasamukira m'dera lina ndipo mwanayo amakhala ndi achibale ake, yatero mfumu m'Thiramanja. Mfumuyi yatinso atalandira uthengawu anapereka ripoti ku polisi ya derali, koma mpaka pano sakupezekabe. Mkulu wa polisi ya Mulanje Jane Mandala ati akufufuza mwanayo, wolemba Gresham Gama Chitunzi Jane Mandala. Ndipo nkhaniyo ndi mmene mwayi mveramo, koma pa nkhanipa pali makomenti ndithu osiyanasiyana amene wina aliyense akungolankhula mmene waganizira. Apa tili ndi komenti ina akuti DPP doing what they do best. So anthu ena nkhani ayilowetsa ndale. Kodi nditafunsako kukanakhala kuti ndi DPP imene imapanga zimenezizi mu nthawi imene MCP inalowa m'boma muja, bwanji sanakwanise kufufuza anthu amene anali kukhudzidwa nawo pa nkhani yokhudzana ndi anthu ophedwa kapena opezeka ndi mafupa a khungu la chialubino? Ndale zili apo. Inde nkhaniyi imachitika kwambiri, ndipo DPP muulamuliro wawo mu zaka zambuyozo inatchuka kwambiri ndi nkhani ngati zimenezi. Kodi inu m'maganizidwe yanu mukuona kuti zimenezi zikukhudzananji kapena pali kulumikizana kwanji pakati pa anthu a khungu la chialubino, kuphedwa kwawo kapena kumasowa kwawo ndi chipani cha DPP? Chifukwa nkhanizi ndi zimachitika. Apa ndikuonanso pali komenti ina kuti happened time ago when people of Israel chose banana over the one who came to save them, Jesus from hand of evil. Uyunso wailowesa ndale, chifukwa ndikuona apa wapangapo tagi Luis Ntambo amene ali wa chipani cha MCP, Helen Chiudza, Vincent Misiasi ayetu amenenso amalankhula kwambiri mopanga defendi DPP, apangidwa tagi pamenepo. Apanso ndikuona komenti ina planned by opposition feel like. Uyu akunena kuti ayi zikuonesa ngati kuti opposition makamaka anzathu amene anatchuka ndi moyo osakhala bwino wa MCP ndi amene akonza ndithu chiwembuchi ngati njira imodzi yofuna kuyipisira chipani cha DPP.
nde uyunso akuti amafuna ziti bayala koma alemba kuti buyala ndi bayala wa albino ali mtika mwenimweni ayetu umo ndimene akulankhuliraso anthu ena pozulowesa ndale. Uyunso akuti DPP you again, DPP at its best mukunena kwawo akumati never again, too coincidental. Teacher is the best history. Sorry, best teacher is the history. Sorry, best history is the teacher. Oh yes, anyway, provide teacher and history is there. Uyunso akufuna tiuze kuti ayi DPP history yawo ndi imene chabwino. Tili mu nkhani zomwe zavuta mdziko muno, palinso nkhani ina yomwe ili yodabwitsa kwambiri mwe ndayiona ndithu anzathu a Luntha TV akulankhula za nkhani imeneyi makamaka okhudzana ndi okuba amene avuta ndithu mulilongwe. Zinthu izizi zikuonetsabe kunena kuti nkhani ya chitetezo mdziko lathu lino, chitetezo chikuchepa monga mmene mukuonera nyumbayi ndithu menepo anyamata ozunguza amene okuba abwera ndithu kuzachotsa mtambo za magetsi. Ndeno zikumveka kuti nyumba zokwana 13 mu tsiku la 18 December zapezeka kuti zachosedwa mtambo za magetsi mkatikati mwa usiku, zimene anthu ena apanga chipongwecho koma sakudziwika mpaka pakali pano. Ndeno ndikuwerengerani nkhaniyi ili mchichewa ndithu kuti muimvetse kuti chenicheni chimene chikuchitika ndi chani. Kuti nyumba zoposera 13 kucha kwa lero pa 18 December zapezeka zitasosoledwa ndi kudulidwa mawaya amagetsi a mtundu wa 10 mm ku area 50 mu mzinda wa Lilongwe, mudzi wa okhudzidwa ndi umbavawu Machinga Flamenga wati mmodzi mwa okhudzidwa ndi umbavawu Machinga Flamenga wati izi zakhala zikuchitika mderali kwa masabata angapo ndipo nyumba zonse zokhudzidwa zikuposa 32 kuphatikizapo chigawo chimodzi chomwe derali limadalira pogayitsa chakudya cha tsiku ndi tsiku. Iye wati amayi ena anadzuka pomwe nthawi imakwana 2 mawawu imene ili 2 am m'bandakucha ndithu, ndipo anaona amuna ena omwe anaberekera chikwama kumbuyo koma anali akupita chapatali ndipo sanathe kuwalumikiza ndi umbandawu. Flamenga wati sanathe kupereka uthenga uliwonse ku polisi ya Kanengo okhudza umbandawu, ati podalira ena kuti ndi omwe adziwitse apolisi za nkhaniyi. Wolemba Sam Kalimba ku Luntha TV online kumeneko komwe kwakambidwa nkhani imeneyi. Guys, apa zikuonetsa kuti mdziko lathu lino nkhani ya chitetezo chalowa pansi kwambiri chifukwa ndi mmene tinkakhalira mdziko muno mbuyomu indi chitetezo chinali chopoyera koma panonso ndiye chaonjeza. Ndikukamba izi kamba ka nkhani zimene zikumatuluka zinazi chikusowekera ndi chitetezo. Ndiyambeni nkhani yokhudzana ndi Dr. Victoria Bobe. Victoria Bobe anaphedwa ndithu, zomwenso zili zokhudzana kuti ayi chitetezo mdziko mwathu muno chikusowekera. Tili ndi Beatrice ku Lilongwe anaphedwa ndithu, ndipo mpaka pano sizikudziwika kuti anapha Beatrice ni ndani ndipo ni ndani amene wagwidwa mu nkhani imeneyi sizikudziwika iyayi. Koma tikumbukira mbuyo mwa polisi analengezesa kunena kuti kapena kuti boma inalengezesa kuti anthu amene anapanga chiwembu Beatrice mmodzi mwa iwo agwidwa, koma mpaka pano sizikudziwikabe kuti wagwidwa ni ndani ndipo akusungidwa mu chitokosi chakuti. Pakana panopa kulizi kufikirana kuti anthu ena alowererapo ngati china Rodwell Lumbe alowererapo ndithu kufufuza za nkhani kuti chinachitika ndi chani ndipo chiwembu chanapanga ndani, ndipo nkhani ili mkati ndithu mofufuzidwa. Iyi ndi nkhani ina ndiye tikaphatikizanso ndi nkhani ya maalubino ija. Mwana ndithu wasowa mpaka panopa sakudziwika kumene ali wa khungulu la chialubino.
zomweso zikuphatikiza kunena kuti yayi chitetezo mdziko muno chachepa mphamvu. Pakufunika ndithu apolisi komanso aboma ndi ifenso anthu amudzi tigwirane dzanja ndi apolisiwa kuti tigwire ntchito limodzi kuti mchitidwe uwu usapitirire iyayi, chifukwa pang'ono-pang'ono zinthu zikuonongeka, pang'ono-pang'ono tikuluza miyoyo ya anthu, ndipo pang'ono-pang'ono apolisi athu akupezeka kuti akuluza value. Mbuyomu apolisi analuza kale value kamba komateteza andale. Pano zikuonesanso kuti akhoza kuluza value chifukwa chosowekera chitetezo m'midzi yathu. Ine ndikusiyireni pompa ndibweranso, ndipo mosakukayikitsani pangani subscribe kuti zambiri samakuphonyeni pamudzi pano. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.